Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada yang tertuju ke si Fadli Juli, Adli atau dan segala macam nyang tagam bota nyan. Lôn dari sidroe anggota GAM wilayah Batèe Iliek. Lôn bertempat di Alue Udeueng Cot Iju. Nyan Alue Udeueng Tunong. Jadi watèe kukalon video jih baroe geutan meuék bui ka cara jipeugah haba. Cara ditindah ureueng nyan ban dikheun keu gob. Ka dipeugah bati uroe nyoe putra nyang jih tu'eu ateueh si pulan nyan, ateueh aneuk dayah meutuwah nyan, hanjeuet bantah-bantah su jih dan hanjeuet jaweueb peurtanyaan jih. Pakiban cara uroe nyoe dijajah bansa ka. Keu ka brat that maneutek kapai bahasa jih. Nyoe kupeuingat keu kah hai Fadli hai. Meunyoe kah lagèe-lagèe nyan akai keu kapreh kamoe treun. Nyan ban, kapreh kamoe treun. Nyan, karena pakon uroe nyoe. Hana wajar uroe nyoe wewenang nyan bak jaroe kah. Kah broh uteuen kamoe kira nyan. Kah broh uteuen nyan. Hana leubeh, ya. Hana leubeh daripada broh uteuen. Satpol PP nyan. Nyan putra keupanjangan nyan. Na kateupeue Satpol PP nyan? Maka, oh, kira na. Alah. Nyan kon kesatuan polisi paléh nyan. Haram jadah nyan. Ya, kayak peugah bati uroe nyoe, aneuk nyoe jak beuet uroe nyoe hanjeuet mita sumbangan. Ka nyoe ka jih, peue jak peugöt-peugöt dayah, hana payah jak peuindah-indah dayah, peunteng jak beuet. Pajan ka neumé jak peue nyoe ka deuh mita sumbangan ka nyoe ka jih. Iji tiep-tiep ka dijak uroe nyoe ka teuntèe saja ka na idin daripada ureueng gurèe jih. Ka neubri idin lé gurèe ka dijak uroe nyoe, meunyoe kah memang uroe nyoe ka neubri ka bi, hana ka neubri bèk ka tindah gob, hana urusan kah uroe nyoe ka neujak lakèe péng bak ma kah, ka neujak lakèe péng bak ayah kah. Dan hana lakèe péng sumbangan bak kah. Dijak u Bireuen dan segala macam neujak ban saboh donya jijak bebas jih untuk dijak jak mita seudeukah jak mita deurma uroe nyoe. Peue Bireuen nyan nanggroe kah? Nyan, pakon uroe nyoe ureueng-ureueng laén nyang toke sabu-sabu uroe nyoe. Ka nyoe, agen buntut, agen judi, putra na ka, uroe nyoe nyang ka tindah lé awak kah? Na uroe nyoe, nyang lonte-lonte nyang na di Lhokseumawe, di Bireuen dan segala macam daerah gampông ka meusipreuk lonte. Putra nyang ka na uroe nyoe ka jak tu'eu, ka tudi nyan. Peuet uroe na ka peugöt razia hingga ka bèrèh dumpeue. Nyang na kukalon na keuh watèe nyan peureute Satpol PP asèe nyan didrop leumo ureueng gasien bak jalan Bukét Rata bak tutoe jalan lén. Cok leumo ureueng gasien peuék lam moto. Nyan, geuklik tan meukapeureumeun pih. Peue kiban paléh kah ureueng. Awak-awak kah bandum. Nyan, ban. Óh lheueh nyan di Lhokseumawe, berarti daerah Punan geukheun nyan daerah Pasai Empreh. Disipak ureueng tuha meusalop-salop lé peureute Satpol PP asèe. Na keuh padub-padub thon ka likot. Meukureueng aja that-that kah. Awak kah bandum. Terutama kah. Kah sebagai uroe nyoe ka peugah droe keu ketua. Nya, meunan cara, kan? Berarti geutan hana teu'oh peugah bili nyoe. Sangkira tateupeue meunoe kah seubeuna jih masa konflik nyan bak upak ma boh supak kah ilèe taboh. Nyan ban keunan pakon. Nyang watèe ka lagèe nyoe teunyata kah ngon PKI hana leubeh. Dan hana kureueng dua keuh. Kah saboh, si Zulkifli Dicu saboh nyan nyang peugah droe Tuhan watèe nyan. Lheueh nyan teuma aneuk manyak mumang ceuret nyan nyang peugah rukon Islam dongeng. Lheueh nyan lom Abu Janda, nyang peureute Abu Janda asèe nyan, nyan. Peureute ranseur-ranseur nyan, putra banseur, ikheun pu panseur. Lheueh nyan Dewi Cap Cangkôi nyang saboh teuk. Nyan saboh biek ngon kah nyan. Saboh biek ngon kah. Nyan ban ka kira keudroe ka jih. Nyang keuban mantong peusan keu kah hai Fadli F ko. Nyan ban ka. Berarti uroe nyoe, nyoe su kah kamoe ka mumat ubena bansa Aceh keu memang kon bandum nyang dukong kamoe. Uroe nyoe seubagian na sajan kamoe. Tapi kon seubagian uroe nyoe 50-50, bahkan uroe nyoe 80-20 sajan-sajan awak PKI lagèe kah. Ya, meunan. Oh, nyoe hana trang wajah lôn. Bunoe trang. Mah hana trang su, nyoe ka trang su. Ya, ban. Ban lôn hana yo keu kah dan sidroe tan yo keu uroe nyoe, nyang yo keu Allah dan malaikat Allah nyan nyang yo keu uroe nyoe. Ya. Nyang yo keu nyan sagai lôn, berarti uroe nyoe meunyoe tingkat keu kah uroe nyoe mantong jab aki ngon bumoe meupiôh dan yo. Keucuali ka jeuet kajak ateueh tiang listrik nyan baru yo. Meunyoe kah memang uroe nyoe na masalah ngon lôn ka kupeugah haba meunoe, jak seutôt lôn keunan cok iju Alue Udeueng Tuneung. Jak seutôt lôn keunan jak aju, daerah Alue Punoe lôn di sinoe. Ya, jadi nyoe berarti lam padub uroe nyoe ubena kamoe di sinoe mantan-mantan GAM sagoe batée liek kalon sigoe uroe nyoe. Trok kujak bak kah peue han. Kucok keu peue han. Bak teungoh jalan inan kubahu keuh. Bék kapike kah Satpol PP nyan ka hayeue that-that. Barô tingkat PDL ka sôk embong ubé raya. I kamoe na beudé mumat kon tingkat kah uroe nyoe meulawan, na keudepu neugara meulawan. Ya, ban beudé aka peuet tujoh mumat. Kon sidroe kupeugah haba nyoe, nyang pat na rakan nyang pat meu-17 droe. Nyang pat bak bank kamoe duek nyang pat di sinoe. Meujieb kupi beungoh na. Han teungeut simalam beungoh watée kudeungoe haba kah meu-Yahudi that-that uroe nyoe. Nyang ban hana meudukong sagai uroe nyoe keupada aneuëk-aneuëk santri uroe nyoe dijak meungaji, dijak meununtut deungon hana biaya, deungon uroe nyoe deungon keususahan, teutapi uroe nyoe geubi peuluweueng lé gurée-gurée jak mita deurma, sambilan jeuet jipuwoe keu dayah ngon bantu dayah dan na beulanja keudroe di bacut. Nyoe ka meuharam jadah kah, ka meu-Yahudi that-that. Nyan ban sagai uroe nyoe hai Fadli Bui. Assalamualaikum.